Atención. Empezamos por cuenta regresiva. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. ¡Avancen! La noche iluminada, la gente aquí de pie. Mira y mira, no pare más a ver la juventud que no arrancan los años, castillos de esperanza que no siempre romper.
Duarte está en el sonido, por favor, se perdió. Vengan a buscar. Agustín Duarte. Y Agustín. Y Carlos Gutiérrez se perdió de 8 años. Lo está esperando la madre acá en el sonido. Si viene un chico de 8 años perdido, por favor, acérquenlo al sonido. Que no arrancan los años, nacido de esperanza, que no se han de romper. Luz de fuego, luz de fuego, luz de fuego. Gracias. Ignacio Llanelo y Miriam Parejas, acérquense al sonido que los perdimos. Ignacio Llanelo y Miriam Parejas, acérquense al camión del sonido que los perdimos. Tiene una foto de él.
Año Nuevo de los Pueblos Originarios 5526. Año Nuevo Andino, Amazónico y Chaco. Damos la bienvenida, también la presencia de nuestro embajador del Estado Plurinacional de Bolivia, el hermano Santos Tito Vélez, para el cual pedimos un fuerte aplauso. Así nos vamos calentando en este frío, pero de calor humano, el calor humano que demostramos en este año nuevo andino, amazónico y chaco. A dar las palabras de bienvenida a cargo del hermano Alex Cuellar Apaza, miembro de la Huaca. A Chachila, abuelita, a Cabrunsti, Illanaca, Apunaca, Samirinaka, Cabrunsti, Aruntatatao, Lisin Tapitanta, Ma Suma, Akir Sarna Cañataki. Ayaya, todos los años, festejando, celebrando este espacio, cultivando esto de lo que podemos decir nuestros usos y costumbres. Aún nos hemos venido de Bolivia con nuestros kepis, con nuestros conocimientos. Nos hemos venido, sí, siempre con la posibilidad del retorno, permanentemente. A dar las palabras de circunstancia al miembro de la mesa de trabajo y consenso del Parque Avellaneda, a nuestro hermano Fabio Oliva. Bienvenido, señor embajador del Estado Plurinacional de Bolivia. Bienvenido a todos los hermanos y hermanas que descubren por primera vez este Parque Avellaneda. Este Parque Avellaneda los recibe a cada uno y los invita a ser parte también. Es una bienvenida y una invitación a acompañar el camino que se viene transitando aquí en Parque Avellaneda. Porque este Parque Avellaneda permitió que esta huaca exista porque primero se logró recuperar. Y se recuperó para que se puedan manifestar todas las expresiones culturales de las diversas maneras y para que este lugar se transforme en un lugar de encuentro. Y lo primero que hicimos los vecinos para recuperar este parque fue recuperar la memoria. Y descubrimos que este territorio, esta ciudad de Buenos Aires y en particular este Parque Avellaneda, es territorio querandí. Eso fue lo primero que hicimos nosotros. Y en este territorio querandí han quedado huellas de las transformaciones de la historia, de los distintos períodos. Y nosotros la vemos reflejada en diferentes huellas, ¿no? La vemos en esta tierra nunca recibió cemento arriba. Entonces esta tierra tiene pisada querandí. Los árboles centenarios fueron testigos de la historia de este parque. Esos edificios que ven ahí, esa casona, por ejemplo, es testigo también de la historia de este lugar. Y nosotros hicimos ese camino de memoria descubriendo que la solidaridad era un lazo que vinculaba toda esa historia. Por eso celebramos este año nuevo, celebramos la presencia del embajador y celebramos la presencia de todos los que nos visitan por primera vez, porque creemos que tenemos que encontrarnos y empezar un camino juntos de transformación,
de encuentro y de mayor hermandad. Jayaya, hermano. Jayaya. Queremos invitar a tomar la palabra al embajador del Estado Plurinacional de Bolivia, Santos Tito Vélez. Un fuerte aplauso. Aski Uruquipan, Gilatanaka, Huyaquitanaka, que sea en buena hora este día, que nos llene de alegría, que nos llene de mucha energía para continuar resistiendo muchos años más. Han transcurrido 5.526 años de resistencia de los pueblos milenarios, de los pueblos indígenas originarios, de pueblos hermanos que habita esta madre tierra, esta madre naturaleza, esta Pachamama. Y vamos a seguir resistiendo muchos años más. Por eso, hermanas, hermanos, con mucho cariño y con mucho afecto, saludamos a este espacio de este lugar sagrado, el espacio de la Huaca. Saludamos a la mesa de trabajo, quienes han efectuado y han llevado adelante diferentes actividades para preservar nuestra cultura, para preservar nuestras tradiciones y nuestras costumbres. Unidos en nuestra cultura, en los saberes y conocimientos ancestrales que nos han heredado nuestros abuelos. Y le vamos a pedir al Tata Inti para que a través de sus rayos nos ilumine, y a la Madre Tierra para que nos dé bendición, para que nos dé el alimento necesario y para fortalecer nuestra unidad. Y de esa manera que juntos salgamos adelante y sigamos celebrando el próximo año. Queremos agradecer a los representantes del Parque Avellaneda. Ellos harán presente un poco la historia de la recuperación del Parque Avellaneda. Hay 36 autores que escribieron este libro y por un lado cuenta la historia de este parque y por otro también todo el proceso de recuperación. Y queríamos que estén en sus manos. Y aquí también hay un grabado, un recuerdo. Que trabaja aquí en el centro de salud del parque. Se encuentra Graciela. Ella es de la huerta del parque, ella es la que trajo los ramos. Y Patricia, vení Patricia, ella es del proyecto educativo Aulas a Cielo Abierto.
momento hacen entrega de presentes al embajador del Estado Plurinacional de Bolivia, Santos Felipe Vélez. Damos una vuelta realizada acá en el Parque Avellaneda. A todos mis hermanos de Sartañani, Guayamarca, que también hemos sido precursores para que la Huaca estemos presentes también acá. A todos de Sartañani, Guayamarca, desde el 2000 luchando para que esté presente la Huaca también. Allá, hermanos, es una construcción. Muchas gracias. Felicidades a nuestros amigos de Guayamarca, Sartañani, lo que nos decían. Muchas gracias por llevar en alto nuestra cultura, por llevar en alto nuestras tradiciones. En este momento están colocando ya la mesa. Esta mesa de ofrenda en la cual se pide salud, prosperidad, crecimiento para todas nuestras comunidades bolivianas, argentinas. Allá. Retrocedan. Allá, en buena hora. Hayaya.